chabi khnarinai. Chini borom gwnang Soilen Debbarma dada ebong tai bini logisong number Uttor Maharanipur Ampura Satsongoni. Joy Guru. Soilen da. Joy Guru dada. Khe khna hor. Joy Guru. Khna hor dada. Jotono no Joy Guru. Nwng no tai, nwng no mwthangnai. Mute. Joy Guru, jotono chini purohit bo. Joy Guru, dada. Dada no. Bono nukliya ble le no. Joy Guru, hinkhe tabuk chwng next ono thanchi ano ulo bo haplai chwng bini aro thakurni khoro chwng khawano. Tabuk list mote tabuk o kwthar satsongo thakurni kok sanai chini Uttor Gilatolini borom gwnang chini Mukesh Debbarma dano logo o satsongo o thakurni koklam sanani bagwi. Joy Guru, Mukesh da. Joy Guru. Mukesh da. Tam bini mung kwtwi sina ble, website twi sana ble, browser twi. Browser twi. Joy Guru. Bonde Lokotilokong Satoto Varta Bibhusanam Amar Kirtutsanam Pujyopada Acharya Dev Sri Sri Dada, Param Pujyopada Sri Sri Babai Dada, Param Pujyopada Sri Sri Arvind Dadani thar yakungo ani khulumung yapharo. Takhai box se bajak. Hwnkhe tai tini kwthar Google Meet online satsongo manjak tongnai chini Purohit tei thakurni samung tangnai manjak tongnai tei jajak kormi. Ang to thakurni tei to tamo sanai aswk, ang kunu aswk bokta ya, bokta rok hwnkhe ang aswk kaham khe saimaya. Tophano ani je obiggo, ang je thakurni alsana ang kisa share khainai. Asole chwng borok munusurok, borok wngwi achai phano moto borok wngna hwnkhe thakurni ideology no karwi Jesa phano wngthung, jese Maharaj, montri, jesa phano wngthung. Thakur ang jeno karwi borok maya, ang abo ani antar atma bai ang hai pura buji mankha. Borok phone dagwi thangkha hwnkhe, ani ba phone no dagwi. Borok bo atwino. Borok jesa phano sikhito wngthun, sikha sikhito wngthun. Bo bini thani mano bo monushyotto bodh kwrwi hwnkha hwnkhe, bini a sikhani kunu dam kwrwi. Borokni moto borok wngna hwnkhe Thakurni ideology romna nangnai na nangnai. Chini je thinangni jati, je generation, jotoni buma buphano jesa khe phano chai tongna nangnai, Thakurni ideology no kaham khe bujinani bagwi. Acha, jai hok, abo thangkha. Ang khoroksa Thakurbari thangwi tongo. Acha, a kok rok khna-o. Thakurno mankha khai, bini no bwsa gwnang, hamjak gwnang wngwi kha. Omo je chini Tripura o chini kaisa mondir, a mondiro abe chini borok titi je babe rilai kha rang puila o nije ajiui. Niji chanani no. Chaya khaiwi bwswk bwkha gwnang khaiwi ri. Hwnkhe arono buji mankha je chwng bwkha gwnang. Tabukbo chwng naidi, kaisa kaisa Thakurni borok, borok chikon phano, chwng lebar khai tongnai borok phano, onek mondir tangthani rang puisa rok onek chubai tongo. Collection rok khaikha hwnkhe jekunu jaga thangkha hwnkhe, sadharan borok no se, borok khai puisa wala rok, borok khai, borok se ma a sadharan borok lebar giri khai chanai rok se, borok se rang tongma bagwi ri manta. Borok hai borok monthly je income, abo swk soman income khaina kom se kom a lebar khainai rok borok 8 hoite 9 mas khatina nango. Prai baksa baksa 1 bosor khatina nango. Tei borok hai borok no se tulana khai, mane, borok khe rang gwnang bari mano. Othocho borok gari gura malik. Naidi borok bwswk bwkha chikon. Thakurno manjak borok rok hwnkhe bwkha kotor, bwkha gwnang. Aboni a je, mane a kok Thakurni a kokno khwnawi, mane buji mankha. Thakurno mankha hwnkhe chwng asole borok kotor, bwkha gwnang, hamjakma gwnang. Abo hai wng mano. Jaihok, tak tak kaisa ang ko thanai. Thakur, chwng Sotano soroni puila bwkhagono Thakur sao chwngno sotorko bani, sotorko bani rio. অর্থ মান যশ ইত্যাদি পাওয়ার আশায় আমাকে ঠাকুর সাজিয়ে ভক্ত হইও না। সাবধান হও ঠকবে। তোমার ঠাকুরত্ব না জাগলে কেহ তোমার কেন্দ্রও নয়, ঠাকুরও নয়, ফাঁকি দিলে পেতে হবে। Asole chwng Thakurotto jagorokna nango. Chwng thakurotto jagorokna hwnkhe chwng tamo khaina nang? Tamo srami tak hai tongo. School asole school o thangkheno chwng je chhatro wngthai. Ang school o chhatro kaham hinjakna hwnkhai chwng school o thango. Master pora hwnmani swngwi thango. Chwng porikha o leader o, chini leader kaham wngo. Porina nangnai. Teacher moto sikha wngna hwnkha hwnkhe nwng khana. A porinani hwnwi chini namdiya. Chwng dino 1 ghonta, phungo adha ghonta, aichugo adha ghonta, sario adha ghonta chwng a namno ma porinai. Abo poriya se porjonto a nam je chwng. Thakurotto jagoroknani hwnkha khe chwng puila chwng dhyan, nam dhyan ma khainai, ma khainai. Pore stability, prarthana. Hwnkhe bo hwnkhe tei samsa dara sa tei twi nwngnani. A jinis aro khaya sa porjonto chwng thakurotto jagorok maya. Chwng nam dhyan khe ma jinis khe phano ma khainai. Chwng abo hwnkhe se chwng soyong thakurni wngwi manai. Thakurni wngwi jokhon mankha hwnkhe chini songsar jotono thik wngwi phaio. Chini songsar hoite jotono thik wngna hwnkhe chwng bektitw jibon puila chwng thik ma wngnai. Chini sodachar, sodachar, chini chwng thik ma khlainai. Hwnkhe chwng adi khaino chwng abono thik khai khe chini thakurni wngwi bwchai mano. Abo mas khaina nangnai na nangnai, hwnkhe chini poriborton wngwi maya. Chwng thakurno mani je poriborton wngkha hinlaio, mane rang ruk mairok mankhai ba gari gura wngkha hwnkhe simi chwng poriborton wngo hinya. Abo ba chwng thakurno maya phano, jekunu borok phano wngkha, aboni malik ba wng mano. Hwnkhe chwng poriborton wngmani nukna hwnkhe chwng je o phungni chwng nam dhyan, stability, prarthana, phung sari prarthana, tei samsa tala sa chawi chini chini buma buphano khulumnani. A mas jeswk phano ma khainai no khainai. Abo khaikha hwnkha hwnkhe chwng thakurotto jagorok nai. Hwnkhe ang tei tamo sanani. Ang tabuk ko ang tongma bina sanai. Chwng naidi. Chini ostitto. Chwng rajnitik mohor kai 2026 o khe chini ostitto pai thanai hinwi jotono mane urpati laijak jara sikkito borok rok. Hwnkhe chini Babai Dada, chini Bhogoban hwnkhe 2026 o hwnkhe Dhormo Rajyo protista se wngnai. Nainaidi, chini ostitto ni bagwi chwng Chakma rok Babai Dada ni kok bai chwng choli kheno chwng chini ostitto no rokha khai mano. Thakur sao. Isike tui nai ba manis, ostitto ke manis to hinwi sao Thakur. Isor ke, Isor nwng moji mani di moji mani ostitto no tongmani nable. Nwng kwlwk tong, twiyo kwlwk hwnkhe nwng bachina chesta khainai. Nini bwsa tumung twiyo kwlwk tongkhe nwng bachina to chesta khainai bwle. Isor mani nini ostitto no mani na bwle to. Asole ostitto, chini ostitto no chwng thike tongmani chwng dhormo nango. Dhormo, dhormo sara chwng kuno ostitto no chwng rokha khai maya. Chwng dhormo khaina hwnkhe chwng sikha nana nango, sotgun rwna nango. Sotgun romkhe chini sotguru mane ostitto-ni rokkha chini. Atino sotsongo mane ostitto, mane sotsongo andolon mane ostitto rokkhani andolon hinwi Thakur sao. Ang kok sana thaliya, hwnkhe ang aswk saino ani isto prosongo khaimani no ang mwthagwi sinai. Hwnkhe tei oro je manjak tongnai jotono, mo Thakurni 134 tomo je subo Bhadra mas, ito jotono Thakurni je sodachar, sostini sodachar abono palon khai, dikha nahar manthun. Asa khai ang Thakurni thani prarthana khaio. Aswk khaino ani Thakurni isto prosongo pairikha. Jai Guru. Jai Guru, tini borom gwnang Mukesh Debbarma dasano bo Thakurni je nangmani kokrok sawi khnarikha, chwng bwtwi khe isthopiti khaina nang, bwtwi khe chwng phung aikhai tham sotarok chawini chwng tamo tamo khlaina nang, Thakurni je samani kokrok chwng bini bukhuk khe chwng nakha, tai sara bo je Ampurani bo je ashirbad o bo sawi khnarikha, aboni bagwi chwng jotono bini baithangni tai bini poribarni hamkrai Thakurni aro suriwo. Jai Guru, Mukesh da, Jai Guru. Jai Guru, tini o satsangoni purohit nang abo chwng tamo khlainai, jodi bo line-o tongkhlai, Thakurni kok thanan bai ang khobo jago. Jai Guru. Jai Guru. Dada. Tini Mukesh bai sabo se alochona khaikha mo? First second bo tongmani Devendra Tripura bo net ni bagwi habi manliya, nini somosya wngkha, khub net ni somosya wngkha tei nogo ta jamela tongmani bo habi manliya. Acha, ora Mukesh no. Wngko to tong. Sibujoi to tonglai no, Sibujoi. Hello, Sibujoi line no to tong. Tongra de ang nai, nang nai begra. Tanya khaman khan. Lerin line o da tong, Lerin. Hello, Lerin. Lerin line o da tong. Sardar ano da hin. Lerin nwng isto prosongo khaila gida. Da kandara. Khaidi, 5-6 minute khaidi. Bondi Purushottom, Bondi Purushottom. Maya gwnang Sri Sri Thakurani, Ram Radha Juni Sri Param Pujyapad Sri Sri Borda, Param Pujyapad Param Pujyapad Sri Sri Borda, Param Pujyapad Sri Sri Govindarani. Ya. Tini o samna jorani online satsango manjak tongnai guru bai, guru bai sak chalai jotono ani khani hamjakmung tei tei guru yaphar. Thakurni kokno to tamo sanai kok, Thakurni kokno sawi aswk bajbo kwrwi. Haiphano purohitni dagimung bai thaisa thainwi je ang manmani sai khwna riwano. Asole Thakurno manwi je saimankha, je bwswk saimaya, bwswk je tolao kwlwikjak, a jinis tamo ang buji mankha. Thakurni aro thaka hwnkhe mane emon kuno wngo kwrwi jinis ta kwrwi je saimanya. Amo hai wng thango Thakurni aro thangkha hwnkhe saiman thango. Je jinis tano saimanna muchungo, a jinis tano saimano Thakurno mankha hwnkhe. Je buma bupha okra chakrano bahai kai ador jotno ba sonman riwi kok sanani. Ang hai saimani je Thakurno ma hai. Amono je chwng Thakurno manwi je saimanmani. Emni to ang bisi Thakurni ito prosongo khaio bajbo kwrwi saibo manya. Tophano ang je Thakurno manwi ang bisingo poriborton wngkha. Je chwng chini somajo bomo hai khe cholinani, bomo hai khe tongkha hwnkhe je kaham ba ano nugwi je tei kuni non satsongi rok je saimano je Thakurni borok khai mane bomo hai khe cholikha hwnkhe je chwng bomo hai khe cholikha hwnkhe je borok saimano, ei je Thakurni borok khe amo hai khe cholio. Amo hai chini choritro wngna nangnai. Amono asol chini. Hwnkhe emno to ang tei bisi to saibo manya, mwswksa sawino ani je o tinini sanja jorani satsongo o kok thaisa thainwi samani pairikha jotono no Joy Guru. Joy Guru, chini borom gwnang Lerin Debbarma darano bo khub nathok khlaino Thakurni je romwi boni je baithangni je Thakurno romwi je bo je Thakurni butai tongmani no abo bo khnarikha, aboni bagwi bini baithangni tei bini poribarni ang khlai jotono Thakurni aro suri Joy Guru. To abo ang tini satsongoni purohitno koboknai, bo tini o satsongo jori kichu sanani tongkhlai sawini, tamo khlainani sanani bagwi. Joy Guru, dara. Joy Guru, ang prosongo kisa. Joy Guru. Bondit Choutomom, maya gwnang Sri Sri Thakurni kwthar yakungani khulumung yapharo, Poromoradhya Jagat Janani Sri Sri Borma, Porom Pujyo Pado Sri Sri Borda, Acharya Dev Porom Pujyo Pado Sri Sri Dada, Porom Pujyo Pado Sri Sri Babai Dada, Porom Pujyo Pado Sri Sri Obindar ni kwthar yakungani khulumung yapharo. Tei tini online satsongo manjaknai Thakurni samung tangnai joto takhuk bukhuk okrano khapangni Joy Guru tei khulumung yapharo. Bhogoban hwnkhe ei je chwng je Purushottom je Bhogoban hwnwi himani, Bubagra hwnwi himani. Nwng somosto bhubonni bubagra, hayungni somosto hayung, ei je somosto nini jaga, nokbar, twibar, mane nokha, saka, patal, somosto kisuni bubagra. Bini ichchai jogot cholo, ang kisu bastob gothona nono sai khna riwano. Ei je miya Sri Sri Babai Dada bini muchungmani bai Ampura o sat dalai wngkha. Puila to chini mondir dalai wngkha. O mondir dalai bai mo sat dalai mani duita gothona khwnadi. O mondir dalai wngphuru bo thik omo hai chini 2-3 mas age watwi ni mol aphuru bo nini Boisak mas, Joisto maso si. Emon obostha watwi barni jora. Je chini sat dinani din sokpaikha, o dino khai mane nokbar, twibar, satung, jotono jemon Bhogobanni o mondir wngthani borok ongso grohon khainani hinwi. Watwi bo tam khaikha, aichuk hwnkhaino pene pene twi sarchama hai khe sarcharwi bo Bhogobanno suri thangkha, bini samung bo khai thangkha. Jokhon sal chuknani arombo wngkha, chini sal bo moksoso khe sati hwng tonmani hai khe satung bo tungya, omo hai khe maksoso khe tonkha. Erpore sal kaham wngkha, omo hai khe dalai ribaikha. Ribaimani ten dino khai sat sakao twi rinani bagwi jokhon mistri border line khebi khaino, aboni ten din. Hwnkhaino nwng twi tai luna se nang le watwi phaisokha, guru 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 khe watwi phaiwi sat sakao je ban thajak twi kuplung. Tarpore miya ni bo ghotona khwnadi. Miya Tripura o bibhinno jaga chini Khowai ko, chini Khowai rogo Kalyanpur, wngko, Kalyanpur, Teliamura rogo no watwi phai tongo. Kintu miya khai chini aro bo thik omo hai no omo hai. Je phungo pene pene phaiwi twi sarchai kwlai thangbai sokha Bhogoban. Bini watwi ni kam watwi, Gongga ni kam Gongga khai thangkha. Nokbar sip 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 khe rikha. Thik dibor satung tungmani jora khaino sal magla khaiwi satung tungya khai ri rikha. Sat wngbaikha. Sat wngbai jokhon sarik wngkhaino, jotono ekdom satung da khai pai rikha tei oisa sarik sarik satung bo bini kam nango. Erpore khai naidi tini khai birat watwi tini jokhon ei je Ampura mondiro thik omo haino bo phung hai siri siri phaiwi sat saka twi rinani bagwi border khai rikha. Border khai ribai thik dibor 2ta 2:30 jora hwnkhaino watwi hom saka hom, hom saka hom. A watwi miya bo phai mankha mung bwle. Apni se wansuk naibaila. Ei se Purushottom ni lila. Bini khuktwi je jagao je kisu wngkha, aro nini mane nokbar, watwi, satung, buphang, waphang, prithibini somosto jib Ishwar nokni o samungo borok sohojogita khaio. Omo hai gilama gotoma, gotona tongo. Teibo norok miya ang waisa saka, tini tei waisa sawano, joto khe khwnabai kha miya. Chwng chini oro jokhon sadri tongo, Bhogoban Porom Pujyo Sri Sri Babai Dada, bokoni dani yaktwi phone khairiwi, sat bwswk wngkha, bwtwi obostha wngkha, video khai phunuk rihokha. Jokhon sarik sanja wngkhaino, Acharya Dev prai 20 theke 25 din tolao ongkhorya. Miyano prothom sarigo tolao ongkhorwi jokhon baba achukkha, pujoniyo ma bo logi tongo. Tokhon Porom Pujo Ado Sri Sri Babai Dada saka age, agi Ampurao Dibyendu Das Chaudhary tongphuru, jeta dutala wngnani kok tongmani bo to khaima langliya, ekta sat di simi khwna langkha. Tini tei kaisa sat dikha. Hinwi Babai Dada sawan pore Acharya Dev ebong pujoniya ma ekdom gombhir khai chi naha tongkha ba tongtwi. Nahawi er pore borok onek hasi khusi khai birat babe ashirbad khaikha chwngno. Je dakti dakti chwng teibo painani bagwi. Omo wngkha Ishwarni lila. Bo chini a satno aro tongtwtwi omo hai khe khainani tamo dorkar uansuk nai naidi. Mane chwngno birat sujug rwi tono. O sujugo chini protekta borok jahate chwng Thakurni wngwi bwchanani bagwi ang jotono no koijao. Jora lai thangkhai chwng tei kichu khai manglak. O mondiro ang nwng rang khoksa khoknwi riya phano, bini jokhon morji wngkha, abo bwtwi khe kaui thano chwng kebo chap maya. Aboni bagwino joto dada songno koyo, norok kebo omo hai nok bonchito ta wngbaidi. Ang nwng thwi thanai, sompot tlang maya, kichu tlang maya, bwsa bwtwi chana rwngkhaiba chanai, chana rwngya khaiba kumai thanai, Thakurno rom tongkhaiba tongnai. Kintu ei je o mondiro je ang tini rang 10 taka phano rwi khaikha, abo khe prithibi joto din borok tongsak, abo tei kumaliya. Abo tongsinai no. Aboni bagwino chwng bo jaga rinani chwng sai miya. Bui khe omo hai jaga rinani bagwi kobor. Jedin dalai riphuru se, mane Tripura ni bibinno jagani borok ang sa saya, borok khus khaiwi, borok phaikha. Phaiwi onek kisu borok orgo rinani bagwi protisruti riwi kisa kisa ri cheng kwlang lang baikha. Aboino kebo bonchito ta wngwi tongbaidi, chwng maso 10 taka to ri man ble. Khoti kwrwi. Ekjon borok 1 lokho phan rithung, kintu je borok bini mairung sernwi painani thangtani mairung 1.5 kg paiwi rang 10 taka rega, bini o 1 lokho ni hlai bohu mulloban. Aboni bagwino chini protekta borokni khapang bohut mulloban. Bo jara lokho rithung, kuti rithung, jabo protekta borok je khapang sotonwi rimani, ang o kok samani ortho khe omo hai se, je chwng mankhe to bini aro lokho, 2 lokho, jesa phan jeswk je jan jeswk chwng rinai, kintu je 10 taka rinai bobo komya. Abono norok ta lachi baidi. Khapang sotonwi protekta maso joto din paya sak chwng jahate khaiwi Ishwarno dakti dakti, Bhagwanno dakti dakti twi chini tabukni je obostha, o obosthani hoite chwng kaham khe rokha khe banchinani bagwi chwng jotono samung khai thana nangnai, kok baksa, phan baksa khe chwng agungna nangnai, hingkhe Bhagwan dakti dakti no chini mono painai. Ang tei kaisa jotono koijao, protekta borokno phaiwi mondiro phai khulumwi, "He Probhu, nini samung nwngno pairidi, chini kunu khomota kwrwi." Omo hai khe Probhuno suri khulum thangkhai, hoito Probhu teibo dakti khapang goliwi, bini hamjakmani goliwi, bo chini abono dakti pairinai. Jotono kaham tongdi, susto tongdi. Osuk bisuk hoite chwng sotorko khe ma cholinai. Thakurni je ponchoniti bidhan, o bidhan mafik chwng sothik bhabe jotono cholina chesta khai nijeno kaham khe tonnani bagwi ang jotono koiwi tinini online satsongo Thakurni je kwthar kok samung kisa saui ang oro mwthak kha. Joy Guru. Joy Guru, chini borom gwnang o satsongoni purohit dadano bo khub khnathok khaina babai dadani je lila wng tongmani Ampura mondiro abo o satsongo bo saui khnarikha, aboni bagwi chwng jottono khnakha je aro bwtwi khe lila wng tong. Chwng jottono khnakha, aboni bagwi bini baithangni tei bini poribarni jottoni hamkrai chwng Thakurni thani surio. Joy Guru. Tabuk chwng satsongoni paithak digino phaikha. Tabuk Joy Radhe rwchapna bagwi ang chini borom gwnang Apu Debbarmano kobogo Joy Radhe Kirtan rwchapna bagwi. Joy Guru, Apu. Joy Guru, Joy Guru. Joy Radhe Krishna. Krishna Krishna Govinda Madhava Hare, Karuri Mani Chakuri, Hare Hare Nam Param Brahma Nirmala Govinda Hare, Karuri Joy Guru. Abo bo district ni wngkha ang to sai maya je district ni satsongoni, district ni satsongoni. Joy, Joy Guru. Babano bo satsongo abaini bagwi. Tabuk sarini satsongo abaini bagwi ang Thakurni jajok hormi ni borom gwnang Sotyaban Debbarma mamano kobogo satsongo ghosona rin bang sarini. Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru, i satsongo manai jotono no khanabo phungo to cherai rokni no wngnai chini Dhalai jelao. Aboni ulo khai sarini sanjao chini Dhalaini no khanabo satsongo wngnai. I satsongo tabuk jora tongnai, tei jora hapmaya rok habwi ani satsongo phungni cherai rokni panda bo, tei sarini panda bo chini Dhalaini o jaga jotono hamnani bagwi ang khabai khukbai jotono koijao. Joy Guru. Joy Guru, satsongo abai rimani bagwi mamano ang Joy Guru rio tei bini baithangni tei poribarni hamkrai Thakurni thani rio. Joy Guru. Tabuk haino hai chwng tabuk Purushottomni doni rinai chini borom gwnang Sumendra Debbarma, Upo Yojana Kendra no 35, Agartala ni simi. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru, khada khna. Joy Guru. Khada khna. Joy Guru. Khamna, khamna o. Joni riga di Joy Guru. Bande Purushottom, Bande Purushottom, Bande Purushottom, Param Dayal Param Prem Sri Thakur Anukul Chandra Ji ki, Param Dayal Param Prem Sri Thakur Anukul Chandra Ji ki, Param Dayal Param Prem Sri Thakur Anukul Chandra Ji ki, Brahma Adda Jagat Janani Sri Sri Brahma ki, Brahma Adda Jagat Janani Sri Sri Brahma ki, Brahma Adda Jagat Janani Sri Sri Brahma ki, Param Pujya Pada Sri Sri Borda ki, Param Pujya Pada Sri Sri Borda ki, Param Pujya Pada Sri Sri Borda ki, Param Pujya Pada Acharya Dev Sri Sri Dada ki, Param Pujya Pada Acharya Dev Dada Sri Sri Dada ki, Param Pujya Pada Acharya Dev Sri Dada ki, Param Pujya Pada Sri Sri Babai Dada ki, Param Pujya Pada Sri Sri Babai Dada ki, Param Pujya Pada Sri Sri Babai Dada ki, Param Pujya Pada Sri Sri Obin Dada ki, Param Pujya Pada Sri Sri Obin Dada ki, Param Pujya Pada Sri Sri Obin Dada ki, Sat Sangha ki, Sat Nam ki, Arja Kristi ki, Bande Purushottam, Bande Arja, Bande Mati Vargan, Bande Aham Kristi Devatam, Bande Purushottam, Bande Purushottam, Bande Purushottam, Dayal Param Prem Sri Thakur Anukul Chandra Ji ki, Sri Sri Thakur Anukul Chandrer 134তম জন্ম, শুভ জন্ম মাস ki. Paikha. Joy Guru. Joy Guru. Chini borom gwnang Kumendra Debbarma da, dano khub natok khlaino bo Purushottomni doni rimani bagwi ang bini baithangni tei poribarni jotoni hamkrai apuni thani surio. Joy Guru. Tabuk chwng jotono Thakur khulumlainai. Aboni ulo khai chini o satsangoni purohit, o satsangono muthagwi rimani pore khai chwng jotono Joy Guru rilainai. Joy Guru jotono. Online satsang joratwi khana tei oisa manai lainai, jotono hambai. Joy Guru, Noboda. Joy Guru, Joy Guru, dada. Joy Guru, Joy Guru, dada, Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Dada, Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru, Mondri ma, Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Subhadra ma, Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru Solen da. Joy Guru Bhuban da. Agartala ni Nana Dagra sono Joy Guru. Joy Guru, Rajdhani ni Guru bai song, Guru bai song, jotono Joy Guru, Rajdhani ni. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru, Dadu, Joy Guru. Joy Guru, Juti da. Dadu, Joy Guru. Juti da, Joy Guru. Joy Guru, jotono no. Jotono no Joy Guru, ang konni kha, battery kwrwi, sini o current kwrwi. Joy Guru, Sombo da. Joy Guru, Joy Guru, battery rok tao bisi. Joy Guru. Joy Guru da. Joy Guru, hor kaham. Joy Guru. Joy Guru. Sambita ma, Joy Guru. Hor kaham, Agartala basi. Joy Guru. Agartala basi, Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru, Baijangi ongkha sinai. Ang bo nokha sini Joy Guru. Tongo de Agartala basi rok, Joy Guru. Joy Guru, jotono no. Nokha. Jotono no Joy Guru. Joy Guru, kiting kormo no. Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru.